Konsellu Ministru aprova projetu lei rua ne'ebé aprezenta husi Ministru Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura, Longuinhos dos Santos. Ba jornalista sira iha Palásiu Governu Dili, kinta-feira, loron 11 fulan Janeiru tinan 2023, Ministru Prezidénsia Konsellu Ministru, Fidelis Manuel Leite Magalhães, hateten, sorumutu ne'ebé prezide husi Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak aprova projetu dekretu-lei rua, númeru 23/2014, loron 3 fulan Setembru, ne'ebé aprova estatutu ba Institutu Nasionál Siénsia no Teknolojia, INCT. Ohin iha reuniaun Konsellu Ministrus, no Konsellu Ministru halo desizaun hirak hanesan tuirmai ne'e. Dahuluk Konsellu Ministru ohin aprova proposta alterasaun ba Dekretu-Lei númeru 23, loron 3 fulan Setembru, ne'ebé aprova estatutu ba Institutu Nasionál Siénsia no Teknolojia. Objetivu husi diploma ida-ne'e atu armoniza Dekretu-Lei númeru 23/2014, loron 3 fulan Setembru, ne'ebé aprova estatutu INCT, ho Dekretu-Lei númeru 30/2020. Reportajen Sabina Sansa, Marquita da Silva, Televizaun Timor Post.